Ӕнӕниз цардуаг кӕны парахатдӕр. Абон Елхоты кадджын уавӕры байгом ног спортивон комплекс. Арӕзт ӕрцыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Районы бӕрӕгбонмӕ сӕмбӕлд Битарты Вячеслав дӕр. Спортивон комплексы фӕзуат у 2700 квадратон метры. Адӕмы цинӕн кӕрон нал уыди, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Комплексы кусдзӕн ӕртӕ секцийы – уӕгъдибар хъӕбысхӕст, дзюдо ӕмӕ боксӕй. Уыцы-иу рӕстӕг дзы тренировкӕтӕ кӕныны сӕ бон у 360 лӕппу ӕмӕ чызгӕн. Фыццаг бон дӕр залы къухбавӕрӕн нӕй. Ӕрыгон спортсменты фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Уый та уый нысан у, ӕмӕ Кировы районы дӕр олимпаг чемпионтӕ кӕй фӕзындзысты. Цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, хъӕуты фӕсивӕд ӕнӕниз ӕмӕ тыхджын кӕй уыдзысты, ууыл. Стыр арфӕ уын кӕнын, абон ам кӕй ӕрбамбырд стут, уый тыххӕй. Абон Елхотты Кировы районы ис хорз хъуыддаг. Гом кӕнӕм ног галуан, спорты галуан. Ӕппӕт республикӕйы дӕр тӕккӕ цӕуы ахӕм хъуыддӕгтӕ. Гом кӕнӕм культурӕйы галуантӕ, спорты галуантӕ. Ӕмӕ уый у Районы хицауады руаджы мӕнӕ аразгӕ чи кодта, ацы галуан, йӕ уыдоны руаджы ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын.